Nagpaparayray pangunyan sa Bicol Regional Hospital and Medical Center or BRHMC ang 30 anyos na si Mark Anthony Algura, kang sitio Lagsingan Purok 1, Barangay Poblasyon Rapu-Rapu Albay, sa lugad na sinapo matapos na pagsasaksakon kanduwa niyang kabarangay alas 3:30 kasudmang hapon. Sigun sa hepe kang Rapu-Rapu Municipal Police Station na si Police Captain Philip Nathaniel Sanvinaventura, nangyari ang insidente kan makadiskusyonan kan biktima ang sospek na si Ronnie Pamiñano, 56 anyos saro sa duwang sospek. Kinumpronta subot kang biktima si Pamiñano, huli sa panununtok sa ama kaini. Alagad ang kumprontasyon, nauli sa komosyon. Imbes naman na umawat, nakuha pa kan sarong sospek na si Darwin Icleo, nasurugan si Pamiñano, na nauli sa pananaksak ni Pamiñano sa biktima, gamit ang 18 pulgadang kutsilyo. Matapos ang insidente, tulos na duminulag ang duwang sospechado. Sa hot pursuit operation kang otoridad, arestado si Pamiñano, mantang kasubong aga, kusang suminuko sa ipatura kang PNP si Icleo. Dahil magkasama itong si Ronnie Pamiñano at si Darwin Icleo, ang nangyari is parang naging 1 versus 2 itong victim, tapos laban dito sa dalawa. So, yun nga, sabi ko kanina, habang kung sa term natin sa Bicol is habang nagugumol kayo ni Mark Anthony Algura, yung victim, habang nagugumol kang victim ining si Darwin Icleo, ining si Ronnie Pamiñano, buminunot kay kutsilyo. Duwang tama ning saksak sa tagiliran ang sinapok ang biktima, na maswerteng naidalagan man tulo sa ospital. Hospital dito, kung hindi agad-agad na dala si itong biktima sa ospital at hindi agad napatawan ng first aid, is most probably may chance na bawian nga ng buhay kung hindi agad-agad nadala sa kanilang dito sa Rapu-Rapu District Hospital at hindi agad nalapatan ng paunang lunas. Frustrated homicide ang kakampangon na kaso kan duwang suspechado. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.